Mo finn pran konesans de la video de Misie Dawood Rawat, ki kontenir sertenn verite, me osi sertenn omision e petet mem sertenn foste. Kan Misie Rawat vinn dir ou koumsa, ki li'nn donn kas bann politisien e ki zot pa finn ena pitie pou li, efektivman, Misie Rawat inn donn 19 milion roupi a Pravind Jugnauth so MSM an 2010. Nou mem montre bann transfer banker piblikman ki demontre ki sa 19 milion la ti fer an plizier trans. Plis ki sa, Misie Dawood Rawat, li'nn osi donn Misie Paul Raymond Bérenger 10 milion roupi e nou finn montre le sek an piblik, kot pa bliye, an 2013, Misie Paul Raymond Bérenger vinn dir ki BAI se enn frod e li mem servi lemo Ponzi. Me an novam 2014, avan lezeleksion zeneral, Misie Dawood Rawat al donn Misie Paul Raymond Bérenger 10 milion roupi. Misie Navin Ramgoolam osi, inn gagn 40 milion roupi avek Bramer Bank an form enn loan ki garanti par la BAI e kot le kapital pa ti peye. Kan ou get, ke se swa Pravind Jugnauth so MSM, ke se swa Paul Raymond Bérenger so MMM ou Navin Ramgoolam so Parti Travayis, zot tou, zot gagn kas avek Misie Rawat, e Misie Rawat pe koz laverite lor la. Me kan li vinn dir ou ki li, li pe donn sa kas la, li bizin osi realize ki li pe komet sertenn ofans, parski li pe donn bann politisien kas pou protez so biznes. Mintnan, an se ki konsern la revokasion de la lisans de Bramer Bank, ki koz le crash de la BAI, la osi, se enn verite ki Misie Rawat pe dir, ke kan Labank Santral e le minis de Finans dalor, Misie Lutchmeenaraidoo, pran la desizion pou le 2 avril, le swar, pou revok la lisans de la Bramer Bank, se sa ki koz la BAI so crash. Mwa, mo pa'nn pran okenn desizion an se ki konsern la BAI. Mo'nn vinn explike lor latelevizion nasional ki dan BAI ti ena enn gro trou finansie de plis de 10 miliar de roupi depi 2012. E sa, se sur la baz de dokiman. KPMG, les auditeurs de BAI, an 2012, vinn dir ki ena enn trou de 10 miliar dan le group. Plis ke sa, ena enn dokiman ki la BAI limem avoy la FSI an 2013, bien avan lezeleksion zeneral de 2014, kot la BAI pe dir FSI ki si aplik lalwa kouma FSI pe dir, be lerla pou ena enn trou de 14 miliar dan le group. Seki ve dir ki si fer seki FSI ti dir fer, be zot ti pou bizin rekonet 14 miliar, enn gro trou finansie dan le group BAI an 2013. Sa, mo panse, Misie Rawat, li bizin gagn kopi sa let la, e li bizin demann so bann top assistant, so bann executive, be kifer zot ti avoy enn let pou dir ki ena enn trou de 14 miliar o regilater, a la FSI, e osi kifer la FSI pa ti fer nanye sa lepok la. Mintnan, an se ki konsern lafidavit d'enn denome Misie Kevin Gokulsing, ki ti vinn avek bann dimoun de la BAI dan mo biro, mo kapav dir ou premierman ki se zot ki'nn vinn dan mo biro, pa mwa ki ti anvi ki zot vinn laba. Zot inn dir ki zot anvi zwenn mwa pou ki zot kapav demann permision ek FSI pou kapav vann dibien BAI pou met dan labank Bramer. E kifer? Parski Labank Santral inn dir ki ena enn problem ek labank Bramer e ki zot bizin amenn 350 milion roupi pou kapav met dan labank la. Mo finn demann la FSI et prezan, ke se swa Madam Clairetta Henn ki ti Chief Executive, ke se swa le Chairman, Misie Rajesh Ramloll, lezofisie di minister e tou lezot personn ki ete prezan. E se dan zot prezans kot Misie Swadeck Taher ti fer la propozision ki management de la BAI pou pran le group an me e zot pou roul li, zot kapav tourn li, fer li vinn swadizan profitab dan 6 mwa. Me pou sela, Misie Dawood Rawat, li, li pe ale e li pe transfer tou pou 1 roupi. E sete la propozision de Swadeck Taher. Alor, mo demann a Misie Rawat, al verifie bien ki so bann executive kapav pa pe dir li laverite, parski se Misie Swadeck Taher ki ti propoz pou ke Misie Rawat ale e ki group la transfere a kisannla? A management, bann executive de la BAI, setadir Misie Swadeck Taher limem avek bann lezot ki ti la, pou 1 roupi. Dayer, se li ki al fer prepar sa let 1 roupi la. E anplis, Misie Manraj inn explike, mo'nn get sa dan zournal yer, konfirme ki se Swadek Tahir ti fer lapropozision e li, li ti al dir sa propozision la a Lutchmeenaraidoo. Mintnan, an se ki konsern Misie Gokulsing, mo pou dir ou fransman, mo krwar Misie Rawat bizin fer tre atansion parski seki Misie Gokulsing inn dir, li ena enn selective memory. Ena boukou prev pou vinn demontre seki ti pase sa zour la, e osi ena boukou temwin. Misie Gokulsing kontan bwar enn tigit plis ki lezot dimoun, e petet ki so memwar inpe selektif. Me mo osi pran not ki lafidavit de Misie Gokulsing inn prepare, a seki li dir limem, par Misie Shakeel Mohamed di Parti Travayis e Madam Aisha Jeewa, ki osi enn siporter di Parti Travayis. Alor, ena enn laspe politik ladan, kot zot pe rod servi lezeleksion zeneral ki pe vini biento pou rod fer krwar enn zistwar ki pa exakteman laverite. Mintnan, mwa, mo demann a tout lapopilasion, eski pa'nn ariv ler pou nou aret sa sistem avek bayer de fon ki finans politisien e ki donn kas, ke se swa Pravind Jugnauth sou MSM, Paul Bérenger sou MMM, Navin Ramgoolam ek Parti Travayis, pou ki zot kapav gagn sertenn fasilite kan sa bann dimoun la vinn dan pouvwar? Eski pa finn ler pou sanz sa sistem la? Eski pa finn ler pou met nouvo e ki aster nou ena enn nouvo souf devan apre 50 an dabi ki'nn pase dan nou pei? Kouma Misie Rawat pe explike limem sistem la kouma roule. An tan e lie, mo osi mo pou fer enn afidavit pou mo vinn explik tou seki mo kone lor lafer BAI e tou seki mo pe dir dan sa video la zordi, sa osi pou dan mo lafidavit avek bann prev ek bann dokiman ki pou siport mo lafidavit. Mo demann tout lapopilasion morisienn pa les zot anbobine dan sa period ki pe vini la par bann foste. Dayer, mo ena enn ka an Kour Siprem kot mo pe pourswiv enn politisien ki ti dir Roshi Bhadain kraz BAI, me li pou bizin vinn reponn devan Lakour Siprem e mo ena tou seki mo'nn prepare pou li. Si ninport ki dimoun vinn dir ankor enn fwa ki se Roshi Bhadain ki kraz BAI, be mo le ki sa dimoun la amenn enn prev. Mo le ki sa dimoun la vinn montre kouma. Parski kan mo'nn explike lor televizion e a laradio ki ti ena frod dan BAI, mo ti servi lemo Ponzi. Parski pou mwa, kan ou pran kas ar dimoun ki met kas ladan, pou ou pey dimoun nouvo, e ou repran kas ar bann seki pe met kas ladan pou ou pey lezot dimoun ki ou dwa, be sa, apel sa enn tip de frod, parey kouma Charles Ponzi ti fer. Dayer, ena plizier rapor ki vinn prouv sa, ke se swa le konservater, le administrater, le forensic accountant Nicky Tan, le oditer KPMG de la BAI, e plis ena lezot dokiman ankor ki BAI inn ekrir limem kot li aksepte ki ena enn trou de 14 miliar. Mintnan, tout lapopilasion bizin pran ladesizion. Eski ou anvi sa sistem la kontigne koumsa, wi ou non? Bizin sanze, bizin nouvo.